for you, oh, my emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bounty. Oi, me a ungil el ta sils el mo er tirke el kuk tune in el mer tia el program er a Kausisechakl. E kmo a tia el techall e kureng a sulir tirka el teru el rubak el mo sebechir el kuk join er kemam. Kambes a ngar er ngii sel petition er a senior citizens. Ng kora mle announce er ngii er tiang, e tirke el meklou el rubak er a Belau el me part er ngii a olengit er a Kambes me obengterir el melasem a ing. Me a lsekum kede mo ngeltengat e ng me dmeu er a melengel a program me aki di osisiu a lak e kede excuse er ngii er chelecha el sils. Ia, domes er a chelecha el sils e ng di ngak me a Mister Wilter me a Ngirmang. Me aki kuk mo lmuut el mo mesaod a ikel ki mo mera el uasei ng meklou a belkul el tekoi el bengelir a rechad er a Belau. Me ng kakerous a omesubam er a tekoi, ng di aki mo nguu tia el techall e me a dersii el mo er a Moses. Me a ikel kuk mules er chelecha el ta el sandei el meklou a belkul el tekoi el kirir a rechad er a Belau. Soam el mo bring a subject e a olkiung el eko er kau. Me a dang me a ungil sils el mo er a rokui el chad el orrenges me a rumes er tia el program e kom kmal mesaul el mo sebeched el dmak er chelecha el sils. Ngak a kuk di mo kmo sesei el kirel a tekoi el kom locha mla mesang er a TV er a ngii a mla er ngii a hearing er a medal a teblo el committee er a udoud, Ways and Means er a House me a Senate, el mla er ngii er tia el lmuut el Olbiil er a Kelulau. E mla er ngii a tirke el chad er a committee a Senator Sio Isechal, Jonathan Isechal, a mle Vice Chairman er a committee, dibus a Chairman er a committee el Rukebai Inabo el mlo vacation, me ng Vice Chairman me ngiluu a ngerachel el mle conduct er a hearing. E merekong e a rechad er aika el teblo el committee er a House me a Senate a mlong. E merekong e mlo kedong a Minister Kaleb Udui me a Director er a Financial Planning el Casmir Mengesau el mo mesaod er a budget. Sel iosang el ngii a mo oureor er a kot el kebesengil a ongeteruich el buil a sel lekengei er ngii a rechad er a Olbiil el kuk kirel a ta el rak. Me ng klou a ultutelel el tiang a aika ududed el bo lomii el mo er a bek el obis er a government me tirke el chad el kuk mo melai er a chelsel a ta el rak. E sel domes er sei a ochul el tebedii, se er a kot el otebedii a president el mo er a Olbiil er a Kelulau er tia el mlo merek el buil. E kid a medengei el uasei a uchetemel a llach a uasei a president a kudmeklii a uldasu el mo iosang. E merekong e odureklii el mo er a Olbiil er a Kelulau, e a Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii a klisichel el mo mengetmokl er ngii, e kuk ngar er ngii a lengodech er ngii me a lechub e merekong e kongei er ngii, e sei kid a mo a president a sain er ngii el mo tekoi. Me tia el iosang sel domes er ngii a mle 91 el miliol, E le kurrenges e omes er sel hearing el mla er ngii, e ko ouchais a minister el uaseng ngar er ngii a mlo cheleuid er a ochur, te mla lmuut el ngodech e adjust er ngii me ng mo ketiu a 2 el million. Ng di a klou a ultutelel er sei a ikel tekoi el ngii a siliseb er a chelsel, me a tekoi el dimlak el siseb er a chelsel a iosang. E kid a medengei el uasei aika el iosang a oumesingd, ng di osisiu. Iosang hospital a bleketakl el uasei ng tela udoud el mo er ngii, me a skuul, me a ikel rokui el ousbech a kabelment. Tia kid el iosang a ngar er ngii a ikel beches el mo soiseb er ngii a ngar er ngii sel 500 el million el udoud el mo olengesechekl a ududir a rechad er a kabelment er a okeuid me a klim el sens er a ta el sikang, me a lechub e ng okolem el kluk er a ta el buil. Le a kumes er sei kid el udoud el mo er a bek el chad el oureor er a kabelment, tirke el civil servant el oureor er a kabelment el ngar er a sel dua sel civil service el llach er a ureor er a kabelment. E diak uldimukl er tirke el ngar er a contract, me a re ngar er a ministers, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a re judges, me tirke kid el chad a blechoel tirke el mesuk a ngar er a okeim el telael me a eriu. So tirke kid a mo melai sei kid el ngar er ngii, e merekong e sel kuk, me ng beches el udoud el mo tebedall el 3.5 million. E merekong e tia kid a ker a uasei, ng uaisei ng kmal ungil a rechad er a kabelment el bo lolai a ngesecheklel a ududir, le ng dirrek el kmal chuarm er tia el cheral a cheluch me a cheral a klalo el mla mo er bab. Ng di chelecha tia kid a kerior el tekoi. Ngera me ng di tirka el 3,000 el chad er a kabelment a mo melai er tiang, e tirka el ngar er a 7,000 el oureor er aika el private sector a diak. E aika el udoud el bo lolai a diak el tax er tir e dirrek el ududir. E tirka a obdois. Me ng chelecha sei kid er chelechang, e a rechad er a kabelment er chelechang sel domes el de compare tir me a ngar er a private sector, e kmal ngar er bab a ududir. Me ng a question a sei, te kuk kmal ngar er bab e lmuut el mo er a ududir, me te kuk mo er bab, e tirka el kuk kmal ngar er a ududir el di mesid er a ua minimum wage el 35, 3.50 hour el mo er a ngar er a $5, e tirka el oureor er a private sector a diak el ngar er ngii. Me a question er chelechang a sei, already a rechad er a kabelment el cheleoch, e kede lmuut el mo cheleoch er tir me bsei a ududir, e mera er tir a ousbech. E tirka el kuk kmal teroch el kmal betok el chad a kuk tokora er tir. E di ngar er ngii a chimo er a ngar er a chelsel tia el budget el kumes er ngii ng ungil. Ngar er a 2 el million me a derengel, el ngii a mo olengeseu er tirke el rolel a cheral a dengki, tirke el chad el ousbech a ngar er eou el klungel a dengki me a ralm er a bek el buil. Se ungil. Me a kumes a ta er a diak er a chelsel, a udoud el mo er a pension, me a mo er a SS, me aika kid el delang er ngii er chelecha el sils el uasei tiang a mo temall. Ng di bo ouchais er kemiu el uasei, me ng ungil a renguk er a kisa sel tekingel a President er a Senate me a Speaker er a House el uasei ng di mle sei kid el hearing, e te ouchais er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, a rechad er aika el committee el uasei te mla propose er a uldasu el mo olsiseb a udoud er a pension. E a uchul el ko er ngii a 2.5, 2.6 million. Sei kid el se te nguu el mong e ungil a cheldecheduch e te uasei ng diak el sebechel el uaisei a rechad el mla mengerodech el mei me oltobed aika er tia el mondai, e diak a ngera el derellii. Me te ultebedii el mo el uasei, el chelecha el mo ruul er a budget, e mo mes er tia kid el mo, me ng sei kid a ta er a kilsang. E a ta er a kilsang e kemiu rubak a sel udoud el 3 el million el olai er ngii a Minister of Finance, el sel udoud el ulebed er a ADB, Asian Development Bank, e dimlak denguu, e chelecha te mo melai er ngii. E a mlo ongasireng el tekoi el sel dimlak denguu, a sei a 15 million er ngii a mo er tia el mo omekek er tia el iosang er chelecha el sils, tia el mo merek er a eru el buil me a tia el dobech er a medal, September 30. E a 15 el million a mo olengeseu er sel, mo er a olengeseu aika el state, e te kuk ngii mo er sel loan er a Koror State el olengit er ngii er a national government. Sei kid a ta er a presidency. Me ng betok aike el mildung er a, aika ng di kumes aike kid, aike el meklou el ultutelel el kirel sei kid, e ng di tia eru el sikang me a tedobech, me ak kmal olengit er ngka el rubak el ngar tiang el se mong el se ng ungil bo mesang, le ng kmal ungil el olengeseu, kired el mo medengei. Ng di el a tia kid a ta er a problem a kurrenges er ngii. E ng diak bo lolai a uldesuir a rechad er a beluu. Te di mo cheldecheduch er a delongelir e omelekoi el kurrenges er tir a uase te approve er ngii, te kongei er ngii er a next week. Me a question er chelechang a uasei, me ng tirka te kuk di cheldecheduch er a delongelir. E me aika el kmal ungil information a bo lo termenges er a uldesuir tirka. E otobed el mo er tirka el ngar er a bab el chad. E kid a kuk rechad er a beluu, me ng diak kuk besterir a techall a rechad er a beluu el bo er ngii a lomekedong a hearing bo loltobed a uldesuir. Sei kid a kuk kora kerik el kirel sei kid. Diak a kora soam el kmo. Diak a question er ngak e Joel el mo er a Moses a sei. Kau ke mla kerang e mo medengei el mo ngar er ngii sel hearing. Ke mla er ngii? Ng di, diak, ng bai ngar er ngii a chad el mle send er ngii el mei er ngak. O, me ke dimlak morrenges. Dimlak, dimlak kurrenges. A ru, sel mo, diak, mla YouTube. Mdu el uasei a kulerrenges er ngii. Diak, kulemes er ngii a YouTube, tirka mengedecheduch. TV. Ng diak, ngak a kumdasu e se ungil hearing, e ng di ng diak el ngerechelir a rechad er a olbiil me a rechad er a executive branch a kuk cheldecheduch, e ng diak el necessary el loker a rechad er a beluu. A bai question el kired el oker er ngii, me a rechad er a beluu a kirir el mo medengei a uasei. Chelecha el nguu a bill el mla mo er a olbiil. A bang. O, me a question a sei, a rechad el omtechei er kid el ngar er a olbiil, te mo call er a public hearing, ng diak? Sei kid a question. Diak, se kumes er ngii, ng diak. Te dilu el me ng diak el bo er ngii. Te se torreched er ngii el mo merek er chelechang. E sei kid a problem er ngak el ngar er a uchul e, chelecha kid a uchul me a problem er kid a ngar er ngii le ng diak dekaodengei. Chelecha te kmo el sei, ng diak necessary el mei a rechad er a beluu. Dimlak el dulu uaisei. Te dilu el mo. Di te orreched el finish er ngii a next week. Te uase by August 5, a Senate a mla mo merek er ngii. Mla mo merek er a budget. O. Ng belkul se ng diak el sebechel el mo er ngii a public hearing. A timing a diak el kengei er a public hearing. Me sang a tia kid a problem e Moses. Ak kora di melekoi aika el tekoi el base er aika el mla tuobed me kede mla remenges. A kumes e ng ngar er ngii a llechidel er a delongelel kid el chad er a beluu me tir, me a delongelel a president me tir, a rechad er a olbiil. Le cheldechedechal a president a uasei, ak mo meruul er a pension, let's say, me te mo melai ikel udoud el invested el mo er tiang. E kau tia el dirk mlo merek a uasei a rechad er a olbiil a kmo se kom mo smiik a udoud el mo er sei. Me a leme president te kelel bo el veto er tia el bill e ng diak el kaodengei. Ke medengei tia el kulekoi er ngii, sei kid a problem er a cheldecheduch. O, hal ng di ka medengei budget el uasei, a lsekum te kuk mo melecher er a beches el udoud el losiseb er a rechad er a olbiil, e ng kirir el otobedii e sel uasei ng source. Tiang ngera el udoud a bo lolasem. Oi, tia a dirrek el ta er a question. Ng di kulekoi er ngii a sei. A uldesuel a president er chelechang el mle submit er tia el budget a ngodech er a uldesuir tirka el chad er a olbiil er chelechang sel mo cheldecheduch le ng ua mdu el uasei. A president er a Senate me a speaker a dilu er a rechad er a Ways and Means el uasei, aki mo meluches er a babier el eko er kemiu, me kom osiik a udoud el mo er tia el pension. Uaisei, ke dilu el uaisei. Me ak uasei kelel kora a uldesuir tir me a president. Me a kulekoi er ngii a sei, ng cheldecheduch a uchul e kede di uaisei me ak uasei, ng mla mo bleketakl el diak a understanding er tir a kumdasu. Kelel bai lungil, ngka el president ng kora locha merekong. Diak, bai dirk merael. Diak le mlo milil, president a mlo milil. Ng di ng kora di mla August. Diak, mla August 5. Ele Sunday, ngka merael a last week. Me ka mo sa meng. Last Friday. August 5, next week, ng diak. Diak, diak ko la August. 2 weeks a medechel. Diak a kulekoi er ngii a sei. Kelel mei el dulu a sei. Ak mla ngmai a udoud el mei me bo becher er tir. Diak, a president a kmal bleketakl a chad el uasei. Chelecha el ngar er ngii a udoud, e bo molai. Oi, e molai el ikang, e kid tia el osiik a cheldecheduch. Le lsekum a keizai a mo ungil me a tourist a mei, ngar er ngii sel udoud el tuobed, sel PPTF, ngar er a, sei kid tia el udoud a tourist el mo er tiang, me kid osiik a rolel e ngar er ngii a reform, ngar er ngii a uldasu el kirel mo kldmokl er tia el ikel a pension, el mla tuobed er chelechang me sei kid mo osiik er ngii, me ng sei kurrenges a cheldechedechal, me sei, ng di el sel a ta el rak e kid a sebeched el mo metik er a rael, bo diak ngii el mo umer aika el udoud. Ng di in the meantime, e mo ousbech aika el udoud el ngar er ngii el sebechel el eim el rak. Okay, a ongeru el question el kusoak el oker er ngii a sei. Sel dul uasei bo mosiik a udoud el mo er tia el pension. Tela el udoud a lulekoi. Kurrenges er a speaker e melekoi er a 2.5, 2.6. Kora klingesol a di 2.6. Me ak di mle uasei, se diak el enough. Tia kid a. Ng diak, ng uaisei, tia kid a kulekoi er ngii. Kede kuk mo band-aid er ngii e di bekii el lmuut el mo cherodech er ngii er a 2024. A kulekoi er ngii a mle uasei tia el problem a rechad er a Olbiil a kmal ungil medengelii sel llach el uasei ng kirir el omelechang aika kid el udoud er ngii. El sal kesengil e ng 700 el telael a kirel el mo er tia el tekoi. Le omko kede mo er a rechad er a pension er a sei. Se er a lekot el mo melasem er tia el investment el mei er chelechang. E se ng sei kid sel uchul e ng sel 100 million a mocha blals. Le delil a udoud er a uchelel, e ng diak a necessary er a udoud er a government el mo. Le aika kid a tekingel a Surangel el dirrek a uchul a kung. Tirka el omtok a tekingel a president, president a kmo sei a government a diak el kirel el omelechang a udoud er tiang. Me ngak a kuk uasei ng diak el kirel el omelechang, e ng di ng kirel harab el sel. Le sel llach a mla sei a government a Olbiil a kirir el smiik a udoud el locha er tiang, er uchei er a bo el start el retire er a rechad el pay er tir. Me tirke el dimlak lolechang e mla mad e kede pay er a beneficiary er tir. O diak, a minister Udui a dirrek el melekoi el uasei tirke el chad er sei kid el daingak, tirka el chad a omesuk, ngar er a ngklel tirka el economist el me olengeseu er kid a bek el rak, a lekot el meruul er a plan, me a uldasu el uasei el mo, el tobed er ngii a di chelsel a kesai el buil, el mo el kirel tiang, el mo, uasei a ta er a uldasu el lulekoi er ngii a di uasei a private sector a mo soiseb er tiang. Mo er ngii el mo soiseb, me ng ngar er ngii a actual study el loruul er ngii me sei kid, me kede sebechel el mo. Omomdasu, a di clear a uldesuek, omomdasu. E kom rullii a llach e te omelii el mer chelechang e expect er a private sector el mo tmuu. Ng ngar er ngii a government itself a dikea oumera er ngii. Le ka imagine er a tia, le tia se er a mkot el omuchel, e kom dilu tia kot el ungil. Ko a rak el rullii el blals a 105 million, e kom ruul er a llach el sei, me ng ususeng er kemam el mo olsiseb, e te ngar er ngii a mo kongei. A diak, tia soal mo klou. A kumdasu, a kurrenges aike el omelekoi er tir, tirka el melekoi er tir. Aika kid a osisiu el omelekoi, ng dilu er a dekot el omuchel. E a sio a sei. Tia mle ngar er ngii a omesuub el tilobed er a tia el omerek el rak, e ultebedii a 150,000, ng msa kombalii er a Singapore, rullii, me ng mla tuobed sel omesuub. E omesuub, e kemam el mo melai a udoud, omesuub, a ki oumera er kemiu. E uasei tia el omesuub, ua sebechel, mo tia a lsekum kede mo oltirakl er ngii, me a question, ng diak oltirakl er ngii. E ng ngar er ngii a bill, kid tia el mera el mera el Senate er chelechang, el tilobed a ongeua el buil el kirel a reform, tia kid. Ngirmang, kid tia el mera el obliil el mla sain er a mla metemall. E kom reform er ngii el oltuil er a rengarikl. A kumdasu e ng take care er tiang e de bo er a next. Diak, me chelecha sei, diak a kumes er chelechang, kmal betok a ungil uldasu el mla tuobed er chelechang, for example. Diak a ta er ngii el ungil. A Yoshi, betok el uldasu, diak el ungil. A Yoshi Takahashi el ngii a mle ongeru el administrator er tia el system. A melekoi el uasei, ng sebechel a government el kuk di ongesecheklii sel lolechang er ngii a government er a 6% el mo 10%. E merekong e a tirke el contributors a kuk di melechang er a 6%. Sei kid a ta er a rolel el uasei a sebechel el mo. Le question er chelechang a uasei, kede mekerang e sei kid a band-aid el mo stop er tia el bleeding, tia el di mla lomudech a rasech, me ng mo diak lomudech a rasech. Aikang, in the meantime, e kid a osiik er a osemecheklel tiang, me aika el investment er tir el ngar er a Merikel er chelecha el sils, investment a kmo omes er a, bo ker tir el uasei 26 million investment er tir. Ng di 2007 e ng mle 42 million. E mla ngmanget el mo 26 million, le tir el melai er ngii, el harau er a. Aika el a tirka sel longedecheduch, e ng diak a sel oumera er tir. Le aika el rokui el omdilu er a bekord el teruich el rak el mla me mong. Tia mle melai a udoud er ngii, e mengerang er ngii, e mengerang er ngii. E kuk olker er kid el mo kldibel, se ng mla mo, mle blals er a 9, mle blals er a 12, mle blals er a 180. E le kmal orrenges er tiang. Tia kmal di ngii me a dengar er a ert el kmal speedo el bedul a chelmoll. Uaisei. E ng di question a se, a chelmoll a di cheroid, me se, a uchei er a de bo er sei kid el hit a chelmoll, e ng sebeched el kuk siik a Ng eou er a driver, ng eou er a driver. Le driver a dimlak a sal e sa chelmoll, di merekong e belturk er a 105 el million. Sei kid a, di sei a kora subject el kora ngii a kuk mo teol. Ka le di ktelii kid el tekoi el kumdasu e ng kmal mo fair er a rebek el chad. Chelechang e kid, ngak me a Joel, a ta er part er tirke el melai er chelechang. Uaisei. Uaisei. E ng di ng diak lolai, ng diak ki molai el kirel a ikel investment er kemam. Uaisei. Kemam mo ungil omdasu tia el tekoi. Le ng a rechad er a pension a kmo uaisei. Le chelecha sel kurrenges er tir e te uasei, a ikel ki molai er chelechang, el diak el kemam a omelechang, tirka el dirkak bo lolai el omelechang a rua Kambes, a 7 million plus, e. E a ikel ki mo oltobed el mo er tirka el mla mo melai el 10 million. Ududir a ki bla mo er ngii, a 10 million a klalo sei. Diak, diak. Diak de mo er tiang. Hal tiang a diak el important el ua kuluk mo orrenges er tiang. A ikel ki molai er chelechang a bla lokngemed a ikel ki millechang er a ki molechang. A ki mla kngem a ikel a te melai a ududir a rua Kambes el omdoud er. Te melai er a 7 e kid a mengoit er a 10, te minus er a 3, medechel a 4. Sei kid el kulekoi er ngii el uasei. Se ngera sel term, define what? Eh? Define contribution. Define benefits a kemam. E chelechang a lsekum kede mo er a define contribution, el sorir el sei kid el Milliman report a melekoi el uaisei. E ng soak tia el dirrek el melekoi a sei, te melekoi el mo kede mo include a private. Oi, me ng aike el lolekoi a Joel a sei, ng diak el sebeched el meruul er ngii el mo er a telemall el tekoi. Me a uchul ak melekoi el uasei a solution er tiang a meringel el solution, e ng di it's the right way and only way. A lsekum ng ngar er ngii a udoud el debetik el mla windfall el udoud el diak el, a rechad er a Merikel a sei, me a da er a ikel olengeseu er kemiu er tia el tekoi. Me te meskid e ng ungil e ng di tang e pay a ikel 180 million. Lsekum te meskid a enough el mo meruul sei. E kid a sebeched kuk el uasei, le bo er ngii a defined contribution el omuchel er tirka el melecha er chelechang. Omuchel er a bla de harau el belsed. O, le ng diak el fair a omdu er a rua Kambes el uasei, kom ngar er a defined benefits el mo tomellii e omdu el uasei, e le kom ngar er a contribution. I mean, a defined contribution. Le chelechang kede mla ngmasech a ududir, omko kmo a pension a sei, ka mo ochotii a ledger er a Kambes el uasei ng tela bla llach e lose aikei. Me ng a di ta el rolel e tia kid el kulekoi er ngii a mla sei, tirke el mla locha a ududir el kirel a defined benefit, lolemolem el obengkemam el ngar tia el ikei e a Congress el losiik a udoud el pay a udoud el tilemall a rechad er a pension. Ng diak, ng kora mekngit el term a dul te tilemall e ng di. Dimlak el keep er a promise er tir. A pension a kirel, a rechad er a board a kirel dilu el uasei, ng diak el kim lmuut mo meruul aika el mekngit, me kom meskemam a udoud. Le ng a llach a mle uasei mle kirir el omelai a 500, 200, kau tia el mle melekoi er ngii er a last time. Le omko kede lilii aikei, e aike el udoud a mla mechell el mo 180 million. Di sa, el a tia kid kede mla mo ketut kemad e ng di kom kmal omes er tiang. A rechad er a board a uchul te miltutk e nguu a aidu. Sei a kirel tia el omecheliu er tiang. A problem e dimlak a ruul a ure, el a kmal mla mo bleketakl el uasei, tirka mle sebechir el ongasech a contribution e sebechir el ongak a benefit. E dimlak a rellii. E mo se telemall el kmal meskid e uasei, hal, dikea el sebecham me aki rullii. Me a uchul a ko se ng diak, merekong e bo mkerd, a lsekum ng mo kede rak el ngar er ngii, e diak mrellii, le ng ngerechelir. Diak sei a problem er kid a rechad er a Belau. Kede, me a ngerachel, e udoud el kirel, e olab a ngerachel me a chetengakl el kirel, e merekong el bo er ngii aika, se ng diak, a le kuk nguu a bdelul el meskid. Ng mo olterau a rechad er a Belau, mo olterau a rechad el tilemellii tia el telemall, e ng diak el teim a tomellii a mo beluu. Me a kulekoi a ko se, a rechad er a board a kumdasu el ngar er ngii a Yosim er a. Me mrellii el oeak a ABA, el uasei a mo ngesecheklii a contribution er a government el mo 10%, e a mo er aikang, e a tirka el contributors a 6%. E merekong e nguu a age el mo 65, me a lechub e te ongengetii a 1% er a kemiu a beneficiary. E tirka sebechir el rullii, tirka mle sebechir el rullii tia, e nguu el mo regulation. Diak lolterau a ngii di el chad. A Moses, morrenges. Tiang a omultebedii a llach, e require kemam el rokui, ng dimlak a chimo el kim temellii el kirel. Me chelecha el mhal, me chelecha el bla mtemellii, e lak mo mriid er tia el klungoes er a delongeled. Take care a ngeracheliu el mo merek, e a dirk ngar er ngii a telemall e debechur a rebechur. Morrenges. Ngka kid. Ngka kid a ngii a rechad er a Merikel a ngiluu el msang, e nguu el mei el tuchelid me a presidency me kemiu a nguu el mo llach, e a di lurk me dimlak mo olturk er kemam, e rullii, ngka kid me a kot el klou a benefit el olai, e lak de mlo ta bubu e mekerang. Mlo llach, e a government a change er ngii, tia mobes. Kede mo er a history. Tia mle llach el mo er tirke el ulemuchel el oureor. E a kabelment a otobedii a term er kemiu a remengiis er a Ido. E uasei aki mo locha blingeliu, me ng mo sebechemiu el retire. A rebebil, ke mesa a rebebil a remengiis er a Ido dirkak el sebechek a terir. Te dirkak el mei er a chelecha el sils. E a kabelment a dimlak release kid el obligation er ngii. Me a bamboo ng mo er a bdelul techang. Diak, di mdu er tir el ngar er a bechel el bandera. Ole, ng se kemiu a kmal di oltelak, ngak a uasei, merekong e chelechang a uaisei, e de take care er a miltemall. Sei, sei, diak, tia el try take care. E le tirka kid a mla mo kirel, e le tirka kid a mla mo start el kirel, me ke, e ta er kid el remurt a ua Ngardmau me a ua Ollei el melasaing. E tia, a kumdasu tia kid, tia el mlo er a Maiong, oi. Kau a ta er a uchul me aki sita. E le tia mla mo start, oi. Me le ngke president el oseng mo er a Merikel, e le a kumes er ngii a mo osiik a udoud el dirrek el mo mengerir a kabelment er a Merikel a 120 million. Ia, ng mla mo merek sei kid a kuk bo er a subject. Ulak melekoi er kemiu tia kid a. E le tia el pension se er a bo el tekoi, e a Koror State a mle chetirir, me ng dimlak el turn. I see. Me a PCC me ng mle chetir, MOC me ng dimlak el turn. E kora bo lomes er tir el mla check, e te mla mei el uasei kemam a mo part er ngii. Tia ke mla beches el uldasu me a rechad a medakt. Me ka mo saul. Me te mlo, me te semeriar el mla er ngii, e lak kmo el uasei a rechad a Merikel a ngiluu el meskid. Kau, kau, morrenges, morrenges. A kot e ng somiu me kom mo, e tomellii. Mo ia ulebatii el mei. Te di lurkau. Kmu tia el mei e lak me ia er a eungel a di berrousik er aika. Ka bo. A kuk kora subject er kau. Diak, ngak. Tia me a klou a belkul el tekoi el bla desodii. Ngak a kmal di melekoi el uasei a klisichir a rechad er a beluu a mla mo chemolt, me a ulak melekoi el uasei me melak de kora kautelechakl e de bo dochedecheduch el olab a cheldecheduch el ungil cheldecheduch. E le a kumes er tia el omeruul el oesked ngii a, lolekoi er ngii a Moses, e ng diak el teletelel a tekoi. Le ng diak el ungil, e le ng ua a rechad er a president er a Senate me a speaker a ua di el blo el react le kid el mla mo sign er a petition, te kmo mereched el mo rullii tia. Le ng bai kmal ungil te react. Hal. Diak el ua tirka el bebil di sirang kau, a bebil e sel react e ke rullii a tekoi el mo worse. Merrenges, a kumdasu el uasei, el chilii a president el me ngodech a uldesuel. E merekong e bo, ngii me a rechad er a Olbiil e tir a meruul er a budget. El dul uasei tia kede mekerang. Me a president el otobed a uldesuel, me tir el otobed a uldesuel. El diak el kaiuong el kautoketok el mo ungil a rengrir a rechad. Diak el kmal kirel mo sel hearing. Kmal kirel mo sel, kmal, ng delodau, diak, di hal beskemiu tia kid. Aika el rokui el delodau el diak omesuub er a ikrel, a di tekoi er a politics. Kede mo er a front page er a news er chelecha el sils. Se er a losaod er a tax, e te kmal silodii el mo ungil, e a ulekum ng start a tax er a Ngiaos, e a dengki er kau a ngmasech er a 10%. Ko mes er sel omesuub. Me ng, a kumerang sel lolekoi er ngii a Mister Wilter. Tirka diak el scientist el chad er a ochur e ngerang, tirka politician. Me mhire a remeduch, me lsuubii el nguu el mei. Le se er a di el tir el mo mesuub er ngii, hal, se er a di el tir el mo mesuub er tia el tekoi er a tax. E tia kid a ngar er a front page er chelecha el sils. A news er kemiu a uasei ng mo mekngit er a rechad er a Belau el rokui a diak bo lungil er tir tia el tekoi er a tax el dilubech er a, mo dubech er a kot el buil, a kot el buil. Se front page er a news. Le ng diak lungil el omesuub a tiluu er a chelsel. Diak, a rsemong a lilechesii el llach er a tax, e a rechad er a llach a lilechesii, ng oketiu me a derengel el pes, a dirrek el menguiu er ngii me a mlengel e mdikal sbechek el. Di ke mle sesei el change er ngii a Olbiil er a Kelulau. Diak, diak, mle change er ngii el omesuub, e del dart e kede ngar tiang, a bo er a, se mle change er ngii. Kau ng dimlak morrenges er a, kau dimlak mo ngar er a ikal hearing. Diak, ka mo sa. Tirke mle change er ngii me a lsekum a kombalii er kau a kekerei, ke di melemolem el ngar tiang. E a kombalii er kau a bo el klou me a kulekoi er ngii a uasei. Ng dirkak bo lella, a di ng dirkak lotaut a ungelel, e ngii a mla mestart a kngtil el me tuobed. E dirkak klungiolel el mlengesii er a kmo ng techa. Di kabelment a insist er ngii le ng ungil el mo er a amt. So what I'm saying is, ng mo suub er ngii el mo ungil. A tutau er a 8 o'clock e ak mle dengchokl er a basement er a hotel er a West. El orrenges er a radio interview er ngike el director er a tax er chelechang. Le ngike el merael el olterau er ngii a mla chemiis, ng kuk beches. Ng kuk beches. E a losaod er ngii ng dirrek el diak lodengei. Me ng mo uasei, Tia el question er kemiu a locha kmal ungil, e a lak lmuut el mo mengedecheduch er tir. Me ka mo sang, e tia mo start. Me ngak a bai di ngar tiang e uasei ak kmal olengit er a president me a minister me le postpone er tia el llach el mo 2025. Le morrenges, le economy a bla bo dodengei el uasei a tourist a mla tuobed a statistics el uasei a recovery a diak bo lungil el mo lmuut er a 2025. Me ak uasei bo mechelellakl e desa tia el mo ungil, le chelecha ng mlo ker er ngii a betok el question a sei. Tirka el mekekerei el business el mdu el mo ungil a te ngar er ngii a books el sebechir el mo er ngii me a lechub e mesuub el meruul aika el babier er a bisioba er tir. Me a ngar er ngii a professional chad er a tax er a Belau el private el kombalii el ua Merikel el sebeched el mong e pay er tir e te rullii a tax er tir. E ng uasei tirka a dirkak el bo er ngii me kemam a mo meruul er ngii. Mo bo tia el di beot el lolekoi er ngii el mo sei tia telemall me ng diak el sebechir el enforce er ngii e tia el kmal complicated el tekoi a. Me ng a kot a llechul a tax a basic el concept er a taxation a sei ng kirir tirke el sebechir el pay, el pay. E tirke el diak el sebechir a diak el pay. Me a tia kora spirit le ngike el buik er a tutau a mla sei. Ng ki di kmo el uaisei e ng di lsekum ng tir a mekekerei el business e ng diak el bo er ngii e di ngar sel old one. Me kid a kmo ng kerang, kede ua neheb el mo me tia. Me uaisei. Morrenges, me ka mo sa me ak mla sei. Bo mechelellakl e bo dungil subii. Le ta er a question er ngak el mo er tir a sei. Ka mo ochotii el uasei tia el bo llach e ng mo mekesai el udoud a mo er a government, e ng di osisiu. Diak mo betok. O, me a purpose a diak el mo betok at the expense of somebody. Ng uaisei, a rechad el omechar a dengki mo harau er a 10%. Me a rechad er a beluu me te mo harau a meringel a rechad er a klalo. A ta, le sel domes er ngii a ikel, a ra ua kall, me a kar, e lak a mo tax er ngii el 10%, me ng di soiseb er a port e te mo. A Belau a mo, mo tuobed sel kulekoi er ngii el tekoi. A Belau a mo kelebus. Me sei a mondai er kid a diak el ildisel a revenue. Ng bingel a uchul. Aika kid el dart el million e diak kobetik er a pension er a chelsel. E priority er a kuk kid. Ng di diak el priority er tir. Me a uchul me kese bo de, e bo dodengei policy er a government el uasei kede merael el mo er ker, e ngii a dmeu a ikel meklou a belkul el tekoi, a ikel kuk, ikang a mengiil kuk mo next year, ng mekerang. Me a uaisei kid. Ngii a chad er a tax el oudengua el mei. Ng chad er a Mobil. Chad er a tax el oudengua el mei. Ng ngelekek er ngii. Diak me ng, a sei kid a di bla ksoal kora bring it up er tia el subject, Ngirmang. Ng aika el rokui el tekoi a di ungil. Di sel lak a ungil el omesubel. Ak di meskau a lmuut el one er a example el mla er ngii a kabelment. Se er a lekeberreu, kau me ke mle part er ngii, me ak mle part er ngii. Tia el lotebedii a llechul a se ngerang el Open Government Act. Tirke el chad el mirruul er a Open Government Act, namely Senator Inabo, me a Akitaya, me a Uduch, me a Mason, a ki lotemokelebus. Le te ngiluu sel babilngel er a llach el tuobed er a obis er a Siegfried. Le ng dimlak a ungil babier tia el kederir a Open Government Act a end up el diak el mera el open. Me kede mlo mechesang el meruul a form, me mekerang, mekerang. That's what I'm saying. Ng kirel a kabelment el kmal rullii a tekoi el ungil er a rechad er a Belau. Le se er a losaod er a tax e ng kmal mle ungil er kid. Ng dirkak lomuchel er a klukuk. E a PUC a mla mektektii a Belau el rokir, every household a pay er a additional 10% a lsekum kede olterau a ketikid el llach. Ng uaisei sel ngar er a news, e. You know, me ng a lsekum me kede, kid a kele bo dosuk a pension plan e de harau a 10%. Ng sebechiu el ouchais er ngak er sei kid el tekoi. A lsekum a PUC a harau, e ke me a harau, me a harau. Sei a kora mle subject el soak el di bring up, ng di. Ngak a kuk ta kumerang el uasei ng kirir el pass er ngii el mo er a custom. A ng diak di broke. Tirka kid el olengit a udoud el harau a loan er tir e. A le put 10 more percent, tia mo diak a dengki er ngii. A le kulekoi, ng sebeched el remous a 100 dollar el tedei, 100 each. E a ta er kid a di klukuk e ng diak a 100 er ngii, e a rebebil er kid a sebechir el last el mo over er a 1 month. E a rebebil a nguu el doklii. E a rebebil a doklii obang. See, me ng diak el necessary, a PPUC question er ngak el mo er tir a uasei. Ng tela el udoud a bla le collect a cheral a cheluch. E tela bla lechoit el omechar a cheluch. Kele kuk ngar er ngii a mera ngodech el tekoi el diak el cheluch, e tir el dongelebus. A uchul me ak insist el uasei ng ngar er ngii a kirel el ungil el omesuub. Betok a unanswered questions. Me aika kuk di uaisei kid e kau ngera mle subject er kau, ka me de bo, kede mo, kuk de mo er a subject er kau. Subject er ngak a kmal di tekoi er a policy. Le aika kid el mondai a uchul e ng ngar er ngii, a kumdasu e ng mekngit sei kid. Me ak melekoi el uasei, a rechad er a beluu a mla mo mesa tia el tekoi el happen, I hope e ng mo sebechir el mo active el kirel a kabelment er tir me bo el blak a rengrir el omes aika el issue er kid, el omekedong er a representative er tir me a senators er tir, el lolekoi er tir el uasei kemiu a kired el mo telkib el blak a rengud el omes aika el tekoi el techebur a rechad er a beluu. E bo lodengei el uasei a rubak a ulebongel el klisiich er a ngii di el tekoi er a udoud a tirka kid el chad er a beluu. Le ka mo sa, el a, ng dimlak a ta el lebo er ngii tia el tekoi er a budget, me tir a dimlak lorrenges. E se er a derellii, se er a omrellii tia el tekoi e Moses el petition, e ngke kau tia el melekoi el uasei ak rirengesii er a, kulemes er ngii er a President er a Senate me a Speaker el uasei, kemiu el chad er a Ways and Means, kom mereched el mo siik a udoud el mo er tiang. Me ng se ng ochotii a ngerang, ng uasei a rechad er a beluu a ngar er ngii a klisichir el ulebongel. Le kid a rechad er a beluu ng kora constitution ng kora locha sebeched el recall er a president a lsoad. Me a rechad er a Olbiil. Me lak mrurt el mo er a Olbiil e ko bai mo el kuk mo kired el recall er kemiu. Dosmok er tiang. Me dolekoi er tir me sei bong. A ulak a se ng kirel mo er ngii a hearing er a budget. Le sel hearing el mla er ngii a cheldecheduch er a delongelir tirka el meruul er a budget. E ng di ng kirir el nguu el beluu el uasei tiang mo meet a ikel. Sei me a doumerang er ngii el rokui. Sei mo tekoi el dak er ngii el tedei. E le kurrenges er tir te se a Senate a torreched el merekui er ngii er a August 5 el mo merek a session. E kuk mo er a House el 1 month. September me te mesuub er ngii me a diak a chelsel a August. Me a ko se, me sei kid me sel bo er a House, e tirka el chad er a House, omtechei aika el bek el state. Me a ungil bo er a ikel belurir. Exactly. Me a ungil a public er a beluu. E tiang ko a mle uaisei. Kid a mle mekngit a bdelud me ng mle uaisei. A bla bo el omsa rengud me ng uaisei el di tir. Di sei kid a, ak di meskid a lmuut el desuan el comment er ngii el kirel tia el subject, e de change a subject. Ngera ng mo merek? E ka mo mekang el mo. Diak, okay. Diak a kuk, a kulemes er a news. E ng mei er a front page er a ta er aika el news er a bulis el tir meliat el chemal. Me ak kora mla mesa cherrengelel a justice me a judiciary branch er a beluu er a Belau. E ng dirrek el osisiu el news e ak metik er a judgment er a kerrekeriil el ua el tilemellii tia el principle er a se ng ngerang ngklel. You are always innocent until proven otherwise. Sei kid el principle er tia el cheldecheduch el dengar er ngii a kumdasu a kerrekeriil a tilemellii sei. Sel appellate court a decision er ngii a uase ng diak el sebechel a Moses el hire er ngii me lawyer er ngak, e a kerrekeriil el mle dulu el uase kele mo mengedecheduch er a lawyer er kau. Oi, diak. Sei kid a kumes er ngii. Dirrek el ngar er ngii a lmuut el ta er a judgment el tilobed el ultuil er a ngodech el sioko. Uaisei Ngirmang, e otobedii a hangkets er ngii. Sel lebo el uaisei tia el kerrekeriil er a Belau, e ng lmuut el rullak me ak lmuut el mo ungil el omdasu er a tekoi er a justice er a Belau le. A ngar er a mong e ak remember er a se er a dekot el mo government. Me ak kmal remember er a chimo el state government el kot el ngiltii a governor er ngii me ng mlo kldibel a chimo el beluu me a judge a kmal meringel a daob e te ongesechir a chert e nguu el mong. Me ng rullii a, ng ua le kora kmal mle cherrungel el omengull a mo er tia el kerrekeriil. Sei kid a try el melekoi er ngii. Me a rokui el chad er a Merikel el mengilt el mo judge a desiik a delengcheklir e te mei el mo kiei er ngii, e ng ngar er ngii a rebulis el mengkar er tir e kora kmal mle chedaol el tekoi er a kerrekeriil. Sel kumes e sei kid el cherrengelel tia el e ng mla bedobed el obedobed el e ng betok a judgment el mla tuobed el kumdasu a ulekum kede nguu a poll er a beluu e ng diak lomerang. Me tia el omerellel a kerrekeriil el di E kemiu a rechad er a llach a blechoel el omondai el uase a judge a di mle er a bench el mo dengchokl el uase good afternoon, me te kuk ochkel el uase judge, ng kuk tutau er a belumam. It's good morning here. E a kumdasu e sei a mla lochedii sel omengull er a Belau el mo er tia el tekoi er a kerrekeriil, me sel teletelel a kerrekeriil el make a decision el mer kid. A kumdasu e ng klou a belkul el Olbiil er a Kelulau a kirel el mo nguu tia el kerrekeriil el mei, e mesa el uase ngera me ng uaisei. Le ng ua el kora mla mo terrekakl el tekoi er a kerrekeriil. Ng mla mo diak el sal, ng mla mo diak dongull er ngii. To me, a beluu a diak longull er se kid el decision er a kerrekeriil. Ongerung a kuk mo er sel tekingir a rebulis. Kid a chad er a media council a betok el bek el bedengel a information a mo er a rebek el bedengir a rechad. Mo er a Tia Belau, me a mo er a Wave Radio, me a mo er a Island Time, me a mo er a TMC. El ouchais el uase ngka kid el bulis a milkerang, ngka kid el bulis a milkerang, ngka kid el bulis a milkerang. E ua di le mera di ngar e mochoit. E ak dirrek el oumera el uase, se dirrek el mla rulleterir a rebeluu, me ng mo diak el sal ultuil er tia el blil a bulis er a ulekerreuil el mei er a rechad er a Belau. Le lsekum ng kid a chad a mesa bulis el tir el melai a telemall e ouchais el mong, e te di otobedii a kmal ungil er a ikuts. Aki investigate er ngii me rekmo bo mluk. E elolem el buil er a uriul e ng di diak a ngerang. E a kumdasu e tia kmal di ua chimo el obliil. A lsekum a demam a kmo er kau el uase lak molim a rrom, e di mlim a rrom, e ke di mlim a rrom. Kid el rokui a di mo oltelaol. A kumerang el uase ng ngerechelel a Olbiil er a Kelulau el lmuut el mo protect er tia el justice system er a beluu er a Belau el mo kerekikl er ngii le ng diak el sebeched el kora ousekool er ngii a rechad er a kerrekeriil el di ua el kloklel a bedengir. Le ng diak el kloklel a bedengir me a diak el kirir el uaisei. Kired el mengull er ngii, le te di chimo el cheldebechel er a beluu er a Belau. Te di kerrekeriil me a rubekul Belau a di ngar er ngii el mo er a kodellir. Me sel loruul a tekoi ng kirir el kmal mo kerekikl, rullii el mo. Sei a kmal di uldesuek el kirel sei. A ngar er ngii a comment er kemiu el kirel. Diak, ngak a kmal ungil le ke mla mo bring up er ngii, e chimo er a tekoi el mle kesoak el oltobed er ngii tiang. Ng kmal bleketakl er a beluu er a beluulechad sel donguiu a reksi. Uase aike el beluu el mera el beluu a ultutelel a llach er ngii a di tabesul el mo er a, of course, ng ngar er ngii aike el mistake. Di aike el balbaleang el beluu er a beluulechad. Kede mo er a ua Africa, me a ua Caribbean, me aike er a ua part er a Asia. A sel lsekum a llach, a ultutelel a llach a mo kakerous el mo er a rechad. A remeteet me a remerang a kuk ngodech a llach el mo er tir, e a remechebuul me tirka el ta el suk el betok el chad er a beluu a ngodech a ultutelel a llach el mo er tir. Me a klou a ultutelel le kid a mla mo beluu, me ng mla mo diak el ua a ngar er a mong el de ultuil er a rechad er a Merikel el ngar er a Trust Territory el me mengkar er kid, e merekong e olsisechakl er kid, e oukerrekeriil er kid, e mengelebus er kid a lsekum te mei a telemall. El ng di kid. Me ng kmal klou a ultutelel a uriul er a kmeed el okedei el rak er a bo dokurits, e a domes a teletael e kmal merael el mo, kede mo balbaleang el beluu, e mo, kede mo ua llach er a chereomel. Sel domes e chelechang hal di nguu a three el case, aika el merekong el eru el buil a kurrenges aikang e dimlak kumerang a uchelel. E mo metik er a rechad a mle meskak a information el uase ng ngar er ngii a ngar er a bab el marshal er a court, ngar er a eungel a Chief Justice el milengelebed er a buik el lochotel a chimal el tuim er a rekil, e olbedii ngka el buik el odekiar ngka el chimo er a marshal el ngar er a rebai er ngii el orreked aika el chumur a chimal. Me ng mo er a ukeruul ngka kid el marshal me a chimal ngekerel el buik. E chelechang ng diak loureor, e te mla mo start el melasem, ng mla mo diak aika el temel er a ureor, a sick leave er ngii me aikang, e chelechang me ng mla mo start el melasem er a temel, e ngii a ukeruul diak loureor, e diak ultutakl er ngka el kuk milengelebed, ngar er a bab el chad, marshal, a dirkak el mo ultutakl, e merekong e te uase, di mla mo lengull e merekong. Me ng mei el lmuut el chelecha el sils e ngike el buik a kmal chebuul, ngka kekerei el buik, mle soldau e mei, e kmal ungil a record er ngii, e te nguu el mo marshal me ng ungil, e chelechang a chebuul, cheloit er a blil er a Irrai, el telemall a chimal, e merekong, e ulereor, e metemall. Ng mla mo kmeed e eru el buil a rechad er a media el rokui a oker er a blil a bulis, oker er a obis er a AG, oker er a court, e diak a case el mei el lmuut er chelechang. Ongeru. Dirrek el ngar er a bab el bulis, tirka el bulis a ouchais el uase te ngiluu a search warrant el mo er a blil, te mle arrest er ngii el mo, ngar er ngii a klalo er ngii el aikang, e dirrek el medechel el mei er chelechang. A debo er a, diak el beskid a ngar er a blil a bulis, me a obis er a Attorney General. Sei kid a ta. E a tang. Ngar er ngii a kot el ngar er a bab el bulis, el teru a tekoi el uasei ng mle cheltelaol el accident er a Irrai er a eru el buil er a mei mong, e dirrek el diak el tong el mei er chelechang. Tia kid el tekoi er chelechang el uasei. Chelechang el uaisei, a lsekum ke bulis, me a lsekum ke ngar er a bab el chad er a kort, me a lechub e ke ngar er a bab el chad er a government. E temall a temall e lak motutakl e lak lomtobed a tekingir. E kid a mechebuul, kmeed el oketim a dirrek el basent. A lemetemall a rengeleked e te motutakl e mekelebus. Me sei me te tuobed a news er tir. Me a ngera sel mo oltaut a llach el kuk ngodech a mo er a rulab a boes, e merreder tia el government el oltaut a llach, e a kuk bo er a kuk el chad e ng uaisei. Sei kid sel lsekum kede mecherei me uaisei. E tia el beluu a mo diak el beluu. E a kumes er kid, e kede mera el mo uaisei. E le a le kuk nguu el mo er aikang. Tia kid a chimo a tekoi el kmal bother er ngak. Ngar er ngii a re ngar er a bab el chad er a government er aika el merekong. Ak kmal observe er ngii a merekong el eua el rak, e mera el mo smecher. E mo er a Huriping, mo Taiwan, e ngar er a ukeruul me a buil. E di udoud. Me ng chelecha, a question er chelechang a uasei, bo kede nguu a di hutsul a chad er a government me a. Me a lechub e ng chad er a ngar er a siobai, ng sebechem, aika me ng diak mo oureor a ngerchelem, e di udoud el. E bo a klemengetel a ngerang. E kede, a re senators, me a re delegates a mla uaisei, me a re governors, me ng dirrek el kuk ngoikid el mo er a tekoi er a vacation. A lsekum a president a mo vacation. E ngak a oumera el uasei a rechad el ngar er a olab a ngar er a oureor me a ngar er a bab me a ngar er eou a osisiu el kirir el ngar er a vacation. E a llach er a government a se ke entitled el mo er a tela. Tela el hours a sel ta el rak a se mo. E ng ke mla ngar er a bab el chad a bo lo vacation, ng sebechir el ua a president er kid el eru el Sunday, ng edei el Sunday lo vacation. Sebechel a, me a lsekum kuk mo exceed sel, ngar er ngii a llechul el mo ikmel a chad er a Belau sel tela el llach, tela el hours a sebechir el vacation, e se, me a lechub e sick leave er kau er a bek el rak. A kulekoi er ngii a kmo se kid a di kulmuchel el beluu, a kirem el mkedmokl aika. Le ngak a medengelii a chimo. Ngak a medengelii a betok el chad, ngar er a bab el chad, e mla ukeruul e edei el buil, e eru el buil, aika, e di udoud. Ng diak a sei kid el, el tang a ngii a sick leave. A tekoi er a justice, sei a kusaod er ngii. Ng kot el meringel el tekoi sel, le a rechad er a beluu a kuk diak el sal miko, me a diak el sal tulechoid. A lsekum te mesa officer el tir el meliat el lemall, e ouchais el mo er a blil a bulis, e te treat er ngii el di ua a ngii di el case. E a kumdasu a beluu a mo question er a cheledolel a justice. E tirka di, te di okeim el chad er a Belau el oubistor, e oubats, sel bo lekaruruul e ng metemall a society. Sei kid a kerekikl er ngii, le kumes er ngii e ng, el chelecha el dekor a betok a tulechoid el mei a di ngad. E a kumdasu a bebil er aika el tekoi el bla derrenges a mera el tekoi. Di sel mnguu a dengua me a udengua el mo er a blil a bulis, e te ngoikau el mo er a ngetecheuid. Uaisei. Ng ngar er ngii a famous statement er tir el uasei under investigation. Ka bo er a government. Di hale di kuuchais a chimo er a incident el dirrek. Hale, ng mla di a chance er ngak el kmo. Oi, di hale. A sel bo er a meskau el ui. Oi, tia kid, le tia kid. Tia kmal interesting case le ng. Ngka a bulis, el te uasei ngar er a bab el bulis, el bedi a ta er a ngar er eou el bulis. E te otuteklii le ng ngar er ngii a rechad er a beluu el oker el mong, e te send aika el babier el mei er ngak er a elii. Me a mo er a rechad er a news el uasei. E tia el send er ngii a ticket, citation, te mo uasei traffic citation. El mo er a Common Pleas Court, el charge er ngka el chad er a terroristic threat. Alta te mlo mistake e ua ngodech el dak. Tia, ua me tia kid. Me sel domes er ngii, e tia dilu er a ongedei el buil, e tia mlo merek el buil, e te otebedii, e a kumes er ngii, e tia mo diak a ultutelel el case. Le ng dirkak kisa case er a klengar er ngak er aika el merekong el okoua el rak el kim el mo er a kort, el oba citation, traffic citation. E tia, llechukl el bebul, ka mle, e llechukl el mo el mong, a kuk el mei tia ng mo criminal, delal a Criminal Act, me a kos, el violate a mlo diak a form. Title 17, me aika, me a lechub e ng omeruul, a lsekum dilubech a ongedei el buil, e tir a otebedii er a, te mo ongedei er ngii, mo oit. Me a di, merekong, e mo diak a leduch el mto tebedii. Me a uli interesting, te mekerang a otebedii tia el citation, ngka el, tia el kuk rest, aika el kuk bebil er a case a delekull, kirel ke. Mla elolem el buil, ka bo udelel. E lak meskau el buil. A kurrenges er kemiu, ng ungil a lak de sal kmal mo excited. Le tia kid a kuk uldesuek. Tiang a diak el unusual el Belau el kuk kmal mekngit a teletelel. Kemiu tia el omes er a Merikel. Te meruul a fake el form el kirel a sengkio. Delal a klou intentionally te meruul. Me aikang a everyday challenge er a government e life er kid. Me a bai klou a belkul a sei, bo dodengei, e de remind er a rechad el meruul aikel uasei tia mekngit. E de move forward. E lak di domechib er ngii e di dekautelechakl e ng diak a ngera el meruul. Me ak agree el uasei ng kirel me tuobed. E ng di sel kurrenges er kemiu e ng di omdu el uasei tia mla mecheradeng, kede mekerang. E ng cherrad. We move forward. A tia kede cherrad. Hal, me sei a uchul me ungil a kuk di mluk, e ng di mle mo betok el mo di kal sebechel. A uchul me a ko sel mechad er a beluu, e ng kirel me oltaut a llach, me aika ng kirel mo honest el deal with it, okay, mo sebechem el sumecheklii tiang. Ng uaisei, ak mo lekoi el mo urered, ngak a kuk omdasu se urered, kid el tia el program er a Kausisechakl a sei, er a beluu, bo modengelii a kabelment er kemiu el uasei ng ngerang a ngar er ngii. Me lolengeseu er kid el, ulak melekoi el uaisei kemiu a diak momais el timiu el mo er a tilechal me a imelel el oureor er kemiu. Ngak tia el mla er ngii er a afternoon. Ng ngar er ngii a Harry Fritz, me a tirka kid el chad er a kabelment el mo er sei me te dengchokl el oureor er kid. Ng uaisei. Tirka el chad er a kabelment el mo er kid. E mesaod er ngii el tekoi. Kede dmu diak el chad er a kabelment. E ak dulu a sei a lebo ktuang a oak me ng ua camera el me ng kuk mdu tekingiu. E te uasei ng diak, ng diak. See, me kid a rokui el di kiltii, le kede omes er a mekngit, e merei, e mei me kede complain. Ng di ke medengei el kmo ngerang, ng ngar er ngii a chimo el major case el bla el bring er ngii a rechad er a news el mo er a president. Case er a director er a bulis. Me ak di meskau a statement er a president er a Belau. A becherei, investigation under its course. 3 months later, a SP a uasei, tirka a bai kirir el mo er a skuul. Tirka a diak el charge er tir. Tirka a dimlak sal medengei el uasei, aika el udoud el kim ngar a diak el ududam. Me a ki mo train er tir el mo medengei el uasei aika diak el ududiu. Sei kid a leblo er ngii a kabelment er kid, a uchul me ng kede di bring it up. Ng uaisei, me tia el kulekoi er ngii, tia el Merikel a mla mo eru el dart el rak. E kemiu a omes a ikel hearing, a loker tirka el chad el uasei, ke milsa sel babier el uasei, aki milsang. Me aika kid a tekoi el milsa. E a mo ker a rechad el meruul er ngii el uasei ng dimlak ki mo lekoi el, ng di mera el ungil a communication er a Merikel. Ng dimlak kulekoi e ngii a tuobed a screen a tekingel. E ng uaisei, a obo er a Ministry, the Department of Justice, te mla mo el dart el chad el charge er tir. Kid a dirkak. Uaisei, sei kid me a temed a medechel a 10 el bung, me ak meskau a eru el bung, me ak eru el bung, me a eru el bung. Diak, subject er kau el soam mo. Ngirmang. Ak lmuut el mo. Sel soam el subject el kede ngar er a miscellaneous er kid. Diak, ngak a kmal kuk ngar er ngii a chimo er a tekoi el kuk soak el otebedii el kmal ngodech er aikang. Kmal omdasu el uasei a tekoi er a klekool, a sports, a kmal kirel el omuchel er a elementary school. Kmal omes er ngii, ngak a ngii a ta er a mla er a Little League. E ak kmal omes a Little League, e sel kot el start er a Belau er a ngar er a 50 el rak a mla me mong. Ng ua Francis a mle active er ngii el betok el chad. Ng di kumes er ngii er chelechang e kede mla mo mekesai. Ng di kid a sebechel di kuk di ngar er a di private el chad, el kuk mo dmak el mo ta el di mo delongelir a udoud e mo olengeseu er ngii. Ak kmal omdasu el uasei, kmal kired el start er a elementary school, me ak mla melekoi er a ngka kid el beches el minister el uasei, elementary school start er a, especially a yakiu, me a soccer. E kid kumes a klekool, kid a ungil er ngii, me a wrestling, a klaibedechakl, me a weightlifting, e. Kid, te ngilt a kid el start er chelechang, el start er a beches el ta er a school, me a school year, me a bebil er a beches el course. E mo a tekoi el kumdasu el kmal kired el kudmeklii. E ngak a kmal soak el omes a rurt, a kumes er a ikel competition er a chelecha el week, a kumes er tirke el ngalek er a ua a Jamaica. Ngike el ngalek er a Nigeria. Tirke el di ngeduch, mo lmuut e tirka el ngalek er a Merikel el ngeduch a top er a rurt. Especially a short distance, e. Me a kumes el uasei kid a medengei el chad, ua kemiu el lmuut el medengei el kemam, a locha kmal bekerurt, bekerurt. Oi, oi. Me ng kumes e ng kmal mo mechas a renguk. A le ngike el redil er a, ngike 10.76. A, me a ngka bo team er a Tmetuchl. Oi, a ua Tmetuchl a mle ngar er a 11. Ng diak, mla ngar er a 9 and 10. Di sei kid a. Me ng chelecha sei kid a, a le ngike el redil, e a sal a ngar er a 9. Me ak kmal omes el uasei, Ngak a kmal mlo omes er a sel ki ngar er a skuul er a Ruk e ki ousekool el against aika el bebil er a rebuik er aika el bek el district. E ak mo medengei el uasei, kid a kmal talent er kid a, kid a kmal kedeb a rengud el chad. Me ng short distance a uchul kede ungil er a ua ia kiul el mekerur te stop, di kiul mengeleb, me a debo er a 100, me a ua 200, e kede kmal mekerur. Ak uasei tia kid, e ak omes er a rechad er a New Guinea, me a rechad er a Fiji, tirke el medelengel el chad el ua kid, e te kmal mekerur, te mekedeb el rur. E se kuk bo er a rechad er a Polynesia, te kuk ngar er a mekemad, me tia kid a chimo a tekoi me ak kmal uasei, kmal kired el mo er ngii er a ngeleked. Di ngar er a sports me a soak el di dulii tia kid. Ng diak el sebeched el di mo mengedecheduch a tekoi er a sports. Kid el mo er a keras. Uaisei. E a ngar er ngii a program er a, tia el PNOC a Ernestine Ongurachel a tekoi er a tennis. Me ng ngar er ngii a program er ngii el kumes e ng diak el lmuut el ta er a sports er a Belau el ngar er ngii. Constantly, every other day el ngar er ngii a rengalek el outennis el obengkel. Uaisei. A last week, train a ngelekel el mo te, e a ngelekel a kot el ungil example er kid el rokui. Ng ngar er ngii a ngelekel Ngiraked, e ng di mlo smecher, ng mlo diak el smecher, di te kmal mle grow. E le ng ngar er ngii a tournament er tir el mlo er a Guam er a elii. Uaisei, a kureng. A ngelekel a Bedochel, ngelekel Etibek. Siai. A mle win er ngii el rokir el mo er a Fiji. Sei a issue er a omomuchel er a kekerei, practice el omekeroul a ngalek. Ngak a chad er a iakiu. A iakiu di mo er ngii sel taut a season. E diak a rensure er a Belau el rokir. Ngka kid el coach er a tennis a mla rullii a ngalek me ng ua ngka el ngelekel a Bedochel. Se er a lekekerei e ng ua lechetil el mo, e le a kumes er ngii e ng tela er kid, tela er kid. 12. Sel ngar er tir. Ng redil. El mechar a Fiji. Mle win er tirke el 12 el ngalek er a tournament er a tia el. Tirka el ngalek er a Micronesia. Ngalek er a Micronesia. Me ng mo er a sel footsteps er a Ayana, a bo loia ngii ngka el ngelekel a. Why? A training er tir a kmal basic. Tirka kid er a, e le ng ngar er ngii a grandchild er ngak el di mle sport a rekrir el mla start. E obengkel el merael, e ng mo choit a ududel me a temel me a rokui er ngii. A lsekum ng soam a sports er a Belau a bo lungil, e se kid el teletael a bo loruul er ngii a rechad er a iakiu me a rechad er a basket. Uaisei, diak kmal, uaisei. Me lmuut er a lak e ng diak el sebeched el di mengedecheduch er ngii e bo el tekoi. Diak, e kid a start a skuul. Mo start, part er a kmo a skuul. Uaisei. E kau, diak a kau mo comment er kau? Diak, ngak a. You have 2 minutes. Oi, ngak a di comment er ngak a sei. Me mdeluut el kmal mo omes er tia el tekoi er a budget. E do try el help er a rechad er a Olbiil me a minister. Engdi ng mla mo taem el kirel mo kakeakl a bebil er a tekoi le ng kmal mla mo betok a program er kid e klou a politics er ngii me a kumdasu a budget office a mla mo kirel tuobed er a finance. Le ng kirel merael mengedecheduch er a bek el chad er a Belau el oker a uldesuir el kirel a program el loruul. Ng mo uldesuir a rechad er a Belau, me ng mo sebechel mo er ngii a chance er ngii el mo tmuu er a planning, me ng mo sebechel mo er a budget. Le budget a loruul er ngii el di uaisei el di omelechang a number e diak a justification. E ng diak dodengei el uasei aika el udoud te mo lak el mekerang. E le sel mo omes er sel budget, ak dirk oba le ng mla mo tela el days el kumes er ngii e kora meruul er a beches el format a kumdasu. Le ng di kmo uasei a health a ika kid a ildisel a udoud el mo er ngii. E merekong e ua a tekoi er a administration a di lea ochur e loia administration. Diak el dul me aika el udoud el mo er a administration me ng ngera te mo meruul er ngii, el mo beches el improve er ngii. Ng uaisei. Me ng di aika kid el mla mo kede rak el di domelechang a number el diak a tekoi er ngii. Uaisei, uaisei. Me ak uasei me de bo dolekoi er a rechad er a Olbiil, kid a rechad er a beluu el uasei kemam a ousbech a telkib el omesaod, bo dodengei me aika el udoud el mo er ngii. Me sel bo lemekngit a tekoi, e debong e dousbech a science er a number el uasei tia mlo er ngii a tela el udoud, e mla mo tela el rak, e tia kid el uaisei. Me ka mo ouchais el ng udoud a mekesai, te chad a mekesai. Kede mo omtechei er a rechad, a rechad kede mekerang. Ia, uaisei. Sei kid a kuk melekoi el kirel a budget el uasei ng kirel mo er ngii a ngodech. Me a tekoi er a tax a kumdasu e ng ungil el bo el ua tia kid e Joel. Tekoi er a tax a ungil sel revenue and tax a ungil bo liliakl er a finance me ng. Kom mo mes er a Merikel, a rechad el collect a revenue er a tekoi er a tax, a rechad er a IRS er a, a rechad er a finance a kuk di bookkeeper el record a ikel miloit. E ngka el minister er kid a ngodech el chelecha a ulak mlo uaisei. Negotiate e mesuk e mengoit. E meruul a policy er a compact. Ngka di mo omdasu se ngka el chad a mo, kmal mo over. O, e hale betik tal, ak dirrek el urrenges er ngii el uaseng, mo er a Merikel el chelecha el mei el Sunday. El mo mengedecheduch er a compact. Ngak a kmal oumera el uasei a chad el se ngar er sei el deruchall, a kirir el ngiul a ngar er a Senate. O, ng di a chad el ngar er a National Security Coordinator el ua Jennifer Anson. Kirel ngiul a ngar er a Senate le ng a Constitution a kmal menguiu er ngii. Kmal meklou el tekoi. O, me a Constitution a uasei, kmal uasei. Tirke el chad el appoint er tir a president el ambassadors and other national officers, officials. Subject to more advice and consent. E diak di el tilechang. Tirke el uleak a mle confirm er tir a Senate. Sei kid. O, me ng kmal kirel, me ng mo er a tekoi el kmal kirel el mo ngar er ngii el uasei. Senator Koshiba a mlo ambassador. Uaisei. Uaisei. O, e Toribiong a kmal mle careful el uasei. Uchei er a debong ng kirel mo er ngii a chad el ngar er ngii a deruchellel Olbiil er kid a kilengei. Uaisei, me ng government official. Ng dirrek el ngar er ngii a duch er ngii me aika me sel lebo tirke el ngar er sei a medengei el uasei ng kau semuul. El bo lodengei se ng kau kuk chad er a ochur me a lechub e ng chad er a mesil, ngera me a. E se di lechub er a ki bo er a Hawaii, ke medengei el kmo se ki di mle start. Medengei el start minute er kemiu. A ki di mle start, e ioso dulii a tekoi. Ng kmal lekoi er a ambassador el uasei tia, tirka, tia kid el ngar er a news er a Belau me a rechad er a Sina me kesknam, kesklam, koma me a kirang. Me ngka a uasei. A lomuchel a cheldecheduch e a ngka el redil el omtechei er a State Department er a Merikel a mle uasei, ng locha diak lungil a domuchel a cheldecheduch le kom lak nguu el mo. Me ng di el cheldecheduch a mlo start. E ng bekeu el melekoi el oker me a se ngak a omtechei er a rechad. Uaisei, uaisei. Diak, kom sulang me ng ngak a kuk ngar er ngii a kmal soak el comment er ngak. Le ng ng mo kmeed el 5 el rak el sel de mer tiang, e a mondai a di mondai er a kabelment. E a chelebuul a di chelebulir a rechad er a Belau. Me ak kora mlo mesuub er tia el teletael el Moses el. Aika el rokui el mondai er a kabelment me a sel ua el kora mla rirelak me ak kmal mlo blak a renguk el mesuub er ngii sel lebo er ngii tia el cheldecheduch er a pension plan. A pension plan a 1700 el chad a member er ngii. E a lebo er ngii a supplemental budget, e a kabelment a omei a ududir e dimlak a chimo el sens el mo er a rechad er a beluu. Me a di mlo er tir. Me ak kuk mlo omes er ngii el uase tia el Belau a doltirakl a tekingel a president e mla admit el uase kid a diak el sebeched el independent. Kid a mla melsid el mei er a uchul a di ngar. E betok a ikel bla ledung me chelecha el sils a domes er a news e kid a bai kautoketok er a belsed e dirkak a ta el dosaod a omingel a ududed. Kede di kautoketok er a belsed. Me ak mo check er a history er kid, e kid se er a 2009 el mo 2014, 13, 14. Ng siseb er kid a Sina. Se er a lengar er ngii a open er a chesimer er a Macau me a Hong Kong me a bo lolengakt er a retourist el mei er a beluu er a Belau, e a kumdasu a Belau a ko el ta el blo el medel a udoud er ngii. Me ngak a mla convince el uase kid a bla el convince er kid a rechad er a Merikel el uase a Sina a mekngit el chad. Me ak kuk ngoikak el mo er a history er a beluu er a Belau er a ngar er a mong. A rechad er a Belau, a chad er a Siabal, kemiu a chad er a Siabal a mle convince er kemam el uase a Merikel a mekngit el chad. Me se er a leteng, me leteng a Merikel, a rechad er a Siabal el mla er a Saibal a mlo er a suicide trip. Aika kumdasu e ng diak el mera el tekoi. Ngak a kumdasu e tirke el mla sobecheklid er a daily life er kid a rechad er a Sina. Ngak a mla mo favor a open er sel klou el gate er a delongelel Belau me a Sina. Alta ng diak soak a debo er a diplomatic. Di sel economic part er ngii a kumdasu e ng mistake er kid a lak de open er ngii. Le kede di mo er a record. Se er a le ngii metekl a chad el dul a se er a chad er a Sina me er a Belau el advertise er kid er a kot e kede uldekelterir a rengalek er a ngloik el mlo mloik er a Sina, advertise er kid er a Sina, me se er a lebo lomekek a skoki el olab el mei. Dart me a derengel telael. Uaisei. Me te mo meketeket er kid a Merikel el uase tirka mekngit el chad. E kumdasu e ng se kmal di propaganda er a delongelel a teblo el meklou el beluu. E kid a victim. Le tutau ak dirrek el menguiu er a Facebook er ngak, e ng mla mei er a ngklel a Guam el victim er a Sina. Mla uase tia kim debar el taut a rekikl. You know, me kid a kora mla mo di dongu. Le ng a rokui el tekoi er chelecha a Merikel a, ak dirrek el mlo mechas a renguk er a Merikel el oteklii a kot el klou el 1994 el mei, year 2022. E a presence er a Merikel a dirk el berrul explode er a delongeled. E kid a mlo medengelii a news er a beluulechad el rokir el uasei, e ng kuk a kau ngii me a Sina. Or ng merrob er a Sina me ng diak loumekemad. Whatever. Ng di ng diak de part er ngii, me a lebo er ngii a mekemad me ng diak de part er ngii, ng di chelebuled a mei er kid. For now, a kumdasu el uasei, a di ta el rolel kede boost er a economy er kid el mei er bab, a kulengit er a officers el rokui, mle one time el kisa a resolution el okkons me a President er a Senate me a Speaker er a House el mle advertise er a economic relationship er kid me a Sina, me kulengit er kemiu el mo introduce er ngii a kumdasu e kede ousbech er ngii er a taem. Sei kid a. Ngak a diak el soak a Sina. Le tia kid a uchul. Tirka kid a mla mei me te mechar a telisaut me lorek e de mo remei me kid me kede. E mei meskid me kede ousbech. Te bai mle siluk a millions. Te bai mle lease e meskid a, meskid a billions. Me ak di mesaod er a economic part le ng kid a ungil er kid e kede mesa ngii er a contract. El Merikel a mesebechakl er kid a lsekum te mengebelung er kid a Merikel a mengelebed er tir. Ng di tekoi er a economy, kid a independent nation. Tela el hotel a bla rruul. Kid a independent nation, kid a soad el me mo tourist. Ng di ngike el kora mle promote er a tekoi er a communism, me a ngar er ngii a Merikel er kemam el stop er ngii, kemam a diak, kemam a omerang a freedom of speech. Ka le kuchais ngak a mle moderate er a cheldecheduch er a professor er a beluulechad el 2019, e mla er ngii er a Maiong, el kirel a origin a ikal beluu. Me sei kid a mla er ker. E ngak a ika me a moderator. 1 minute. Me ng kmal mlo bleketakl el uasei kid a mla Southern China. E mo 4000 years e mo er a Taiwan, e ngar er a Taiwan el freedom. E kid me a rechad er a Indonesia me a rechad er a Huriping a freedom el mer tiang. Me kid a kmal chuodel el beluu a ngar er a 3000 years. E ngak a mle moderator me ak ultutelek er tirka el professor. Me sel ku, e te mo er a tabei er a ochotii el mo omesuub er a tekoi, a cheldecheduch, e omesuub er a ikal artifacts, me a ikal rokui, e ochotii el uasei kid a mo er sei. Kid a relationship er kid a ngar, mo er a Southeast Asia me a China, a long way. Ng diak, ng di kumdasu el uasei kid a ousbech el boost er a economy er kid. E a kumdasu a one er a source er a economy el kmeed er kid. 4 hours flight. A China. E mla mo betok el otobed a interest er tir, ng dirkak a ta el lobel el dutu e ng kodech er a base er tiang, le ng diak dekengei er tir le kid a buiu, kid a beluu er a Merikel. Ng di pristine Palau Paradise a attract er a tourist. E a lemei, te di mei el mechar a chetemed, e diak lungil el chuiuii a kempo el uasei ng diak lsebechir el mo chad er a Belau, me te mechar a uriul e te mla mei, e kid a mla mo ududed e tir a lmuut el mo er a China. Sei kid a mo mei. Sei a last comment er kemam el kirel tia el Kausisechakl er chelecha el sils, e kom kmal mesulang me ikang, me sel mle Sunday, e ng mlo diak el dul a Kambes, sel mle Sunday, e ng kuk mo sebechel el mei, me aki kuk mo. Me aki oltolt a uldesuam el kirel a kabelment er kid me a beluad el rokui, kom kmal